birds names in Hindi, English and Tamil. English name cock. English name cock. Hindi name murga. Hindi name murga. Tamil name seval. Tamil name seval. English name crane. English name crane. Hindi name saras. Hindi name saras. Tamil name kokku. Tamil name kokku. English name crow. English name crow. Hindi name kawa. Hindi name kawa. Tamil name kagam. Tamil name kagam. English name cuckoo. English name cuckoo. Hindi name koyal. Hindi name koyal. Tamil name kuil. Tamil name kuil. English name dove. English name dove. Hindi name pakta. Hindi name pakta. Tamil name pura. Tamil name pura. English name tuck. English name tuck. Hindi name padak. Hindi name padak. Tamil name vaatu. Tamil name vaatu. English name eagle. English name eagle. Hindi name baj. Hindi name baj. Tamil name kalugu. Tamil name kalugu. English name hen. English name hen. Hindi name murgi. Hindi name murgi. Tamil name koli. Tamil name koli. English name kite. English name kite. Hindi name patang. Hindi name patang. Tamil name பருந்து. Tamil name பருந்து. English name மைனா. English name மைனா. Hindi name மைனா. Hindi name மைனா. Tamil name மைனா. Tamil name மைனா. English name ostrich. English name ostrich. Hindi name sadurmuj. Hindi name shadurmuj. Tamil name தீக்கோழி. Tamil name தீக்கோழி. English name owl. English name owl. Hindi name ullu. Hindi name ullu. Tamil name ஆந்தை. Tamil name ஆந்தை. English name parrot. English name parrot. Hindi name தோத்தா. Hindi name தோத்தா. Tamil name கிளி. Tamil name கிளி. English name peacock. English name peacock. Hindi name more. Hindi name more. Tamil name மயில். Tamil name மயில். English name kingfisher. English name kingfisher. Hindi name ராம்சிரையா. Hindi name ராம்சிரையா. Tamil name மீன்கொத்தி. Tamil name மீன்கொத்தி. English name skylark. English name skylark. Hindi name கங்கல். Hindi name கங்கல். Tamil name வானம்பாடி. Tamil name வானம்பாடி. English name sparrow. English name sparrow. Hindi name கோரையா. Hindi name கோரையா. Tamil name சிட்டுக்குருவி. Tamil name சிட்டுக்குருவி. English name swan. English name swan. Hindi name horns. Hindi name horns. Tamil name
அன்னம். Tamil name அன்னம். English name turkey. English name turkey. Hindi name turkey. Hindi name turkey. Tamil name வான்கோழி. Tamil name வான்கோழி. English name woodpecker. English name woodpecker. Hindi name கட்பொட்வா. Hindi name கட்பொட்வா. Tamil name மரம் கொத்தி. Tamil name மரம் கொத்தி. English name pigeon. English name pigeon. Hindi name kabootar. Hindi name kabootar. Tamil name புறா. Tamil name புறா. English name robin bird. English name robin bird. Hindi name robin bakshi. Hindi name robin bakshi. Tamil name கருஞ்சிட்டுக்குருவி. Tamil name கருஞ்சிட்டுக்குருவி. Thank you for all viewers.